RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿ we pèmènvm chv̀ngrì. Vdè rvgaq yv́ng vlnøng ke vdè gúngshà dvpvt nònggùn vl dø vmlv́m aqlv́m rì aq rà dø tiqdvchá vdè pvlacè dvpvt gø nònggùn lushì rà we íe. Vyv́ng kèní jǿmciqrì taqkèní shá dvzv́r mvyǿnge. Hebyú lèga 11 tut 1 ciq kèní 2 ciq yv́ng kv́mnøt wa lòng nø nøt taq vlǿmshìrì kaq angké vl dø dvdu nò nø shvni mvyv̀ngò rì svng angjøn v̄le wa kv́m lòng íe. Dvrì vsvng rì kaq gvray wv́mshì yv̀ngàì we gø kv́mnøt yalòng rvtnø íe. 2 Korindu lèga 5 tut 7 ciq kèní 10 ciq høq. Pàwá wàní namaqí nø vneí yv̀ngàì yv́ng kèní mví dø kv́mnøt ní cúnshìì we leq íe. Namaq nvrø̀m dvtéshìnøngì nø shagúng yalòng nvng vkàngì dv́ngí vkàngpè nvng tiqdø chø̀m we chø̀m taq v́l lúmlv́m lòng svng leq téwa shvrúng ngàìe. Shagúng chø̀m yalòng taq v̀llì nìgø mvv̀llì nìgø nøngmaqí nø kàngpè svng wv́mshì dvzv́r mvyǿìe. Kadø íe wani shagúng taq v̀llì dvgvp wàì we shvla lòng ínìgø mvgvm lòng ínìgø kagǿí kadø wàì nìnø wedø lúnlv́m rvt Kristu kàngí rúngdang mv́rdv̀mø nøngmaq shvngbe nø rep rà longe. Esaya lèga 40 tut 29 ciq kèní 30 ciq høq. Mvjøl gǿ svng ngàí nònggùn dèkv́n ngàò nø shaqcv̀m gǿ kaq jùl nònggùn rv̀mòe. Zìlv̀ngrérì gø mvjøl nø vní sháòe. Nònggùn zaq we gvchàngrérì gø vdv̀lshì nø vtúng sháòe. Jø̀mciqrì ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̀nnøng.